Pathen hamzang bawhna zali a hung hlung e, na sa na khang hlah ni khua. Na len gol ceng le cun le zaw lai zon cengin Khristian inn sung lawm sem daw ding ka hin hlau ve. Na sawn le na pah hong tung hen lang, phat thei kaw na minu hong hi zing aw. Cung Pathen in hamzang phat na le cam le lungmuan sim ding na hlawnpi zing hen. Pathen thahatna sawngin kal sawngin mihing cihna pui dih lo ding na lampi. Ilsua mitthli um mahmah lam zawk ding na sing sung mite vanzen in ka hin hlau ve. Na sawn le na pah hong tung hen lang, phat thei kaw na minu hong hi zing aw. Cung Pathen in hamzang phat na le cam le lungmuan sim ding na hlawnpi zing hen. Numei cingin na inncen a simdaw i, numei ngolin zum le zan a bo a sawl. Nunglam ngai loin Khrista pawnlak ve zingin, leiset zong nang ding galzawhna mun hi zing hen. Na sawn le na pah hong tung hen lang, phat thei kaw na minu hong hi zing aw. Cung Pathen in hamzang phat na le cam le lungmuan sim ding na hlawnpi zing hen. Cam le lungmuan sim ding na hlawnpi zing hen. Cungmang Pathen hamzang bawhna zali a hung hlung e, na sa na khang hlah ni khua. Na len gol ceng le cun le zaw lai zon cengin Khristian inn sung lawm sem daw ding ka hin hlau ve. Na sawn le na pah hong tung hen lang, phat thei kaw na minu hong hi zing aw. mahmah lam zawn ding, na sing sung mite banzen in ka hin hlau ve. Na sawn le na pah hong tung hen lang, phat thei kul na min uh hong hi zing aw. Cung Pathian in hong zang phat ta leh, zam le lungmuang sim ding na hlawnpi zing hen. Numei cingin na inn cena sim dawi, numei ngolin zum le zana bo a sawl. Lunglam ngai loin Khrista pawnlak ve zing in, leiset zong nang ding galzawhna mun hi zing hen. Na sawn le na pah hong tung hen lang, phat thei kul na min uh hong hi zing aw. Cung Pathian in hong zang phat na leh, zam le lungmuang sim ding na hlawnpi zing hen. Zam le lungmuang sim ding na hlawnpi zing hen. LCC, PWF, PYF, special number pen Nu Niang Khan Man a masa ding. Danin, sia local te hun ah LCC, PWF, PYF, tua ciangin district PWF, district PYF, tua ciangin local min a presentation teng khu a kizom ding teng vanin. Tua ciangin, hanthawn thukhenna le vai vangthum sana, Reverend Zi Mang Muan Thang. Tua ciangin pute hun, Kim Bawi pute, inneite hun, Upa Bi Cin Za Thang, thukhenna, Pu Ti Tual Go Thang, Chief of Ti Dai Zang. Special number a nungak Nu Lam Nei Kim, thukhenna nungak Niang Nei Kim a pat, monu a pat ci ding dia. Mo, tua ciangin mo nei lamte hun, kipa thukhenna, Upa Bi Neng Za Mang, tawpna le ankuang latna, senior upa, Upa Tawng Neng. Tua ciangin, present nei uh ten, na min uh pia leu cin a kal a hong kihan ding. Ahih loh leh, gen nuam hun kihong lo ding. Gen nuam leh, Cino kha long min nang pia ding un, hun pen pilvang tai zah ding ci zong kitheihsak hi aw. vangthuksahna, Vaikuan, a ni 23 March, 2024, a hun 11 AM, a mun Pi Daizang MCP compound, bia in ci kitai, huang suk zia in. Puitu Pa Go Khen Pau, Local Secretary, Panala, Mangpa lopi pen nam, labupi nambat giatna, labu lampi a him i pu hawlsan na pai lan. Hun pathumna, Evan Kham Muan Khai, Vaitawn thugenna, Pa Pi Cin Za Lam Thallo, special number, Nu Lam Nei Kim, local te hun, LCC, PWF, PYF, special number pen Nu Niang Khan Ma na masa di. Ka di. Sia local te hun a LCC, PWF, PYF, ciangin district, district PWF, district PYF, ciangin local mina presentation teng khu a kizom dih teng vanin. Tua ciangin, hanthawn thupianna le vai vangthuksahna, Reverend G. Mang Muan Thang. Tua ciang pute hun, Kimbawi pute, inneite hun, Upa Pi Cin Za Thang, thugenna, Pu Ti Tual Lo Thang, Chief of Pi Daizang. Special number a nungak, Nu Lam Nei Kim, thugenna, nungak Niang Nei Kim a pat, monu a pat ci ding ka. Mo, ciangin, mo nei lamte hun, kipa thugenna, Upa Pi Neng Za Mang, tawpna le hanthawnna, senior upa, Upa Tawng Neng. Ciangin, present na uten, na mi uh, penalty a kalang kihan ding. Ai lo le, gen nuam hon kihong lo ding. Gen nuam le, cino kha long min lang bian ding hon, hun pen pilvang tai sa ding ci zong kithei sa hi aw. Tiu kibawl, en nei lamte zong a hia. Na tau na tiu zuan un, na tau na ti lam. Program uh khat vei sim ka kia bang hi. Tua Niang Nei Kim, Elias Kim Bawi, Hana le Vang Thum Sana, Vaikuan, a ni 26 March, 2024, a hun 11 AM, a mun Pi Daizang MCP biakinn. Puitu, Pa Kung Kim Pa, Local Secretary, Pan Nala, Mangpa Lopi pen, Labupi number 8na, program le lampang a om a. Hun pathumna, Evan Kham Muan Khai, Vaidawn thugenna, Pa Bi Cin Za Lam Thallo, Special number, Nu Lam Nei Kim, Local te hun, LCC, PWF, PYF, District te, District PWF, PYF, Upa na local, mina, pi ut te. Ciangin, special number khat hia om ding a, Nu Niang Khan Man, hia a nuai lama pen khu, hia tua kikoih ding hi. Vangthumsakna, hanthang thugenna le vangthumsakna, Reverend G. Mang Muan Thang, Bial Pastor. Pute hun, Kim Bawi pute, inn neite hun, Upa V. Cin Za Thang, thugenna, Pu T. Tual Go Thang, Chief of T. Dai Zam, special number ah, Nu Lam Nei Kim, teng a nu, niang khat ma nu la pen a Nu Lam Nei Kim a ding a. Thugenna nungah Niang Nei Kim a pat, mo nei lamte hun, kipa thugenna, Upa B. Neng Za Mang, tawpna le an kuang latna, Senior Upa, Upa Tawng Leng Ci Khu ahi ding a. Program a pan pai ngan pai. Hun pathumna Evan Kham Muan Khai amah yal bau hi. Lungdam huai a. Zingkal hunte bangin hi khawm dante ngaihtuah le, ka om theihna ding aw, a ci hun lai Pasian in hun lemcang pia hi, ci mah hunte zang thei ding a. Mangpan nisa kilawm hoih tak maite muhsak zia in a masa in Pasian ka lungdam thu i tun uh a. Hun pathumna hi tawh hi Lai Siangtho Than Sim Pan. Proverb bung 12 cang 4-na. Zi hoih khu a pasal a dingin mangnu khu ahi a, hi na le zumhuaina bawlnu khu a pasal a dingin gu le tang natna ahi, a ci a. Mangpa in Lai Siangtho sung i tan cian ding gual zaw pia hen len. Neng lo khat gen bangin, tuni Kimbawi hi dan ang pei pa tat huai ka sa a, lungdam huai ka sa a. Nungak na laite le tangval na laite zong Pasian deihna lam a, ama dan zui thei le hi ut huai ka sa a, a ban in ton lei, deih huai ka sa a. Pasian in hi, ama zong omna munah, hong pha dingin gualzaw hen leng, vangpha in dam thei ta hen leng, kumi deihsak phuta Pasian kuan ngetpih hi ding a, bang dang gen nawn lo in a kium leng thumna nei vang. Lungsiattu ka Pasian, Mangpa ka kipak uh hi. Tuni laitui laimala ka na gelh uh hi mah na leh, a hun nangman nang suk bucing pia zia in a masa in ka lungdam thu hong tun ung. Hun taban a kizang to na lai ding le ka hun neih na laite uh nangman tel a, nangma ka la uh hong pang a, a pat a pat a tawp tan buaina bangmah om lo a zang thei dingin ka Pasian nangman ka ma hong pui in. Mangpa nangman tami, hahkhiatna program ah Kimbawi tungtawn a nangman na gualzawlna na pia, cidam ludamna le, ama tuhna phungphatna na pia, Pa Pasian nangma min a dan siangtho a, zi le pasal a zon theihna tungah nangman na ompih a, midangte in zong, khanglai dangte in zong ama ka zui thei uh a, ka zui thei uh a, nangma lungdamna ka zui thei ding uh. Tami program tungtawn a nangman hun zang ni tengteng ompih a, ka thuahpih a, ka program hong sukpih cingpih a, hong cingsak dingin Mangpa Jesu minin na kong thum. Halleluiah. Amen. Pathian hoihna. Upa Pi Cin Za Thang le Nu Nem Za Hoih tungtawn a, May tarik 25, 1993 kum a, nau mel hoih tak, piandan bukim, ka muh a pi in, a piandan bukim ahi, ka min Zam Khun Lian, Lian Nei Kim ci a, a min a phuah. Tua ei a tam pen Kimbawi ci pen ka nu min phuah. Tuni tan a, a nop a hah pan a, a nu a pa in a na kei, a mawhpuakna uh zong a, tu pa, Pau Khan Lun khut a piakhia hi, vaikuanna kha, hahsatna tampi hong pan a, kha le zong sem, Nei le lam hu tengteng. Tuni in kei a papi in ka na ginna uh, na thuahna uh, ko bang hong sang zo lo ka hi zen ua le ka tung ua na hoihna tengteng uh. Vana um Pathian, Baal Pathian ka bi lo, Krishna ka bi lo, ka bi ka Pathian, Yahweh na ko ka na pai to. Na ka tia, special number khat ban pai Nu Lam Nei Kim, nungmah Pasian phatna ka sa ding thei bau hi. Pahpah e, Nu Lam Nei Kim, Pasian in kamsing sa thei ding gualzo le lang. Neu khat gen ut khat ka nei a, biakinn sung i ciangin neu khat thugente pil vangvang i, pahbawl mai loin, thugen zong ciangin, tomkim a gen ding zong kician hen la, thugenna lam cite, hun local te hun ci ding a, khatna LCC te, hun pe vang i. Halleluiah. Apa, na pian tia. Tununga, tununa. Local te. Adia. Nunga ginum. Nunga niang nei kin boi. Ka nei ziang. Ka tua kipa thu. Ka gen hen la. Tununa. Local te nung. Ci bang ngai in la, tangval le a khang lai ni ma Pasian kiang a, Pasian dan a, zi nei ngam, pasal ngam, pasal nei ngam, kan te zeu le, kan dan le, ka thu na ngai ngai kan te zeu a. Kan sia nei ngam te, kan te ngam bang ye, kisi sam dia ma. Leu ka present de nei sam lo dia ma. Ci, nong gen kan nei nong ton ma. A nei ngam mawk mawk ngei lo. Pasal le numei le. I thei lo ka dang kitut pa hiau. I zong le ama pia. Te ut lo min. Nu le pa te. Phattuamte. Thei pia ang nei tungah. Phattuamte a thah teng kipa thu gen hen la. Bole uti khop lo min. A nu a pa te. Ei le, a beh a phungte, a tuamte, a sung mite, a tawisang hi ci. Tuni hun ah tuamte. Pa tu gen ban ko, nungak tangvalte zong, tuak pai tengteng zong. Nu i pate tawisang kei na pen. Mihing in, i dam sung ni piah, hun tum, i nei na tungtawn ah. I pian ni ah, Khat ei om a, pasal in nei zing le a om kia, hua in nei hun kia pen a la sei tai. Hi zong le tua man hun khat na te zang zoi, zang zo tin a hun nei na kia. Pasian dan siang tua, pasal bang nei thei ding ei na tungtawn a. Phattuamte in kipapi sengseng nau, etsakna in tuni hun ah present kinei ni. Tungtawn a, local secretary pa in nau pate, ning ding an la, Kipahpihna sanan, present bawl in, pate zong, ning ding maw le, pate kipah ding maw. A khen in da bawm a, ki zel a, ko da bawm a, ki sil a da bawm sa sung kan tu a, sung zong kan gen ding a, a tam a tawm, ci lo in, Pasian dan siangtho pasal hi, Numei in, zi ang nei a, pasal ang nei le, khat tuam in, sing khat ah, pa na, pa na, piang in, piang in, tuan ah, tun, ma, Reverend la, ka senior lo pan, pia sa, vai ma, kum 80 ba, lung ni, kum lam kai na, tuan in, ti ba, ka bawl ti ya, pan, Ning kila zuan nung e. PWF te, lam vai. A banah ding PYF te na ging ding na le lan. Te ah, hakkhiatna vaikuana, khuavak pha hing musak, te ah Pasian tungah masa pen kipahpih uh hi lai hi. Nungak Kimbawi hi vangpha ka sa a, nu le pa taima tak a nei a, a banah ne ka simna lampang ah zong nurse khat ahi a, ka kipahpih mahmah hi. A banah, Proverb bung 18 cang 22na ah, Zimukhu siloi mu ahi a ci mah bangin amah in pasal hoih a mu a, khawvel ah pasal a neih nadingah a deih penpen tawh kiteng thei dinga tuni a phattuamte, khuasung mite le u le nau mun tuamtuam a omte in hakhia dinga hih bang vaivuan a nei pen zong amah hi bang a ka sa a. Bible ah numei hoih, numei hoih lo ci a kigelh a, numei hoih lo uh a kam a tam a, mi gensiat a hat a kici a, numei hoih pen ahih leh koi in a hong zo dei. Amah hi ruby suang manpha sangin zong a manpha zaw a ci mah banga, amah zong hi numei hoih hi a, a pasal in a mawng tinten a, a dam sung nitengin a pasal a dingin silhoih a bawl hi a ci mah banga, a dam sung nitengah a pasal a dinga silhoih bawl hi hen lan, a tawpna tenah Pasian in tanu tapa nei dingin hong gualzawl hen aw. Tu-in secretary in silpiak hong tawi hen lan, Kimbawi in hong laksak. Kipahhuai mahmah, tuni hun a nungak Niang Nei Kim in zan a pasal nei ding tungtawn a ko BYF ten lai ten zong kipahpih mahmah uh a. Hi na ni zong lehlam khat a dahhuai ahi a, bangzia in member khat a mang ding ka hi ta zia un. Tua hong tung ding maban a zong Easter Sunday a pei leh Bible sim kipan ding khanglaite ahi na tungtawnte ah, tungtawnte ah member khat a mang, amah zong a pan mun awk ta ding hi na tungtawn ah dahhuai hi na ni zong kipahhuai ka sa mahmah uh a. Lehlam khat ah i ci bang a zan a pasal nei om ahih leh memento khat le dangka 2000 pia ding ci tungtawnte ah, nunah local-te in a pia zo a, PYW te na pia zo a, laite in secretary pan, assistant secretary pan tua hen lan, a thu hong sim khia ban in hong ciang in, pia hen lan pia bang e. The Presbyterian Church of India, Presbyterian Youth Fellowship, T. Daizang, kipan silpia, nungak Niang Nei Kim, Las Kim Bawi Simte, a tuam dan siangtho zahtak a, kawppih na neihna ding a etton tham cingsa in, PYF T. Daizang in khanglai, PYF T. Daizang a khanglai tanpih teng ka hing kipahpih uh etsakna in, kipan silpia, tuni March 26, 2024, hahna vaiguan a ka hing pia uh hi. Mangpan sangtampi nu hi a, gualzawhna na hih thei dingin hing umpih zing ta hen. Leader, Nelson Wan, Secretary, Chin Ha. Reverend District pate han vai. A ban a ding, PWF District ah. Dam huai in, tuni nungak Kimbawi hahna vaiguante zan thei ding a Mangpan damna a hong piak zia in, Pasian kiangah thu ka sa hi. Thugen thei lo ding ka hi a, thugen ding a hi, thugen ding a sawl ka hi sia. Lenkhang District in hi, district sungah khanglaite khoppi nei, a tum dan bangah khoppi nei lo pa hi le kipahpihna pia zel ding ci a hi, hing ka sawn ding, tua ni hing ka hi ka hi a. Kipa in i ci kang hi, gen gen ding uh sia, kipa in i ci banah hi, i ci deuh le ci ding hi um lo ahi na hi, singpial kong pia ding a. Tua mi singpial hi hing lak te hen den. Ka hun zo nai lo deuh ka hi na lai a. A hoih thu i gen uh a. Tu vai a ka nei uh a. I nungak lai zong kihoih, i nupi ciang kihoih lo. Pasalte zong tangval lai a hoih in, upa pi la hoih lo, ahi na ahi. Na hoih zing nadingin na pasal hi, bangci bangin um na le zong, mi pasal tawh na te lawm nawn lo hi. Mi pasalte huci in, nang huci na ci le, i hau na kipan cet ding. Pasian in na dam sungah na pawlpi ding, na ukpi dingah a hing pia ahi ci a hi na ngaihtuah dingin, a hamsa a zong, a nop a zong, i ngiamkhiat ta hi na pasal tawh kitul dingin hi Pasian in hong zo ta hen. Banah District PWF te. Halleluiah. Mangpa hoih a tunin zong Lenkhang District sungah mawhphah ding nei to zel a, nungak Kimbawi, upa, upapa le upanu, Lailil Galgo tanu khat leuleu ahi a. I kipahpih cih na, Lenkhang District PWF min in zong kipahthu kong kawm hi. Tuni in District numeite in ka kipahpihna uh sahna in silpi ka pia uh a. Tua mi masangin ka lawite zong hong pei ngal uh le maw. Pia pastor te gel tawh kong pia deuh hi vanin, upapa hi district sungah chairman a pawh lai-in bang, mipa tak a siam a. I bawlkhial te ah zong, bang cici di, mi hankhawm dan siamin, mipa tak dan siamin, lungmuan a koi mahmah a. Tua banah, a nu zong hi district committee member a na hi to zing a, tuni a, a tanu uh, Dan Siangtho a pasal nei kik ding a omna hi ka kipahpihna uh kong pia ding hi vanin, Kimbawi zong, na lutna inn sungah na pasal a dinga ci manpha, na teh na khang a dinga zong mo manpha hi ding le, na lutna inn sung simdawhtu hi dingin Mangpa in gualzawl hen la, tanu tapa na nei ciangun gualzawlna na tan ciangun nau na na silh nading uh district numeite na nute uh ka tong pia ding hi vanin, tahsa hagau malsawmna zikimin Mangpa in gualzawl ta hen. Bilang an kal thei. BYF te pa na. Khade lungdam huai sa ua, Pasian puina tawh tuni Kimbawi, a vaivuante zang thong dite zang dite dinga, i ma hing pui de Pasian i phat nusa ua hi. Lentang District sungah Pasian hoina i tangkhop mai ua, District sungah hi, a beisa kum nih sung maimai zong mi 20 nai phial hi, zi nei pasal nei Pasian Hat tuam dan a zi nei pasal nei ki-um to ta hi, hi ci ciangin hi, lunglen a huai a. Tua mi tungtawn ah khanglai tampi tak ten zong tuni i vaivuante uh, i monu mopa khanglai a pat a Pasian zau kawm a hat tuam dan a zi nei pasal neite enton a, dan siang mai kut ding uh ahi ci hi khanglaite, district khanglai ang kikhawm khate tunga i gen uh hi banin, tua le Kimbawi in cialna ang bawl ta mah bang Lendang district in, Lendang district BYF in zong hi bawl thei bangmah om sih mana le, a na kipeipih ngai memento khat tua hi kipai sakna kang bawl ding uh hi banin, tua mi khu a lungdam ta a kipat ang na pawm pia ding ahi ci hi ka nget masa uh hi vai. Tun treasurer in memento simkhiatna ni nei masa le. Presbyterian Youth Fellowship, Lendang District MZP ZPCS, Memento. Nungak Niang Nei Kim alias Kimbawi. Hattuam dan siangtho a papi na neihna dinga Lendang District na khanglai tonpite in kipapi etsakna in ka memento ka hing pia uh hi. Mangpa in tunu lawci hi dingin hing gualzaw in nangmah hing pui zing ta hen. Leader Pa Mang Min Lun, Secretary Tangval Lai Min, dated 26 March 2024. Ka kibawl kha lo ka ci kei mah, monu hoih pen e, hoih pen e thian lo ci buai zong om vai in, a min la Kimbawi tua tua in a lai. Monu pen nungak Niang Nei Kim pen din khot ding ding le hoih vai pi mai ah, ai pen ahi monu. Ka le, i mopa tu zong op le mipi na khat ve mai la le hoih vai. Au to le, ai ko pen lam ho kiat piu, au pa pa cha nang kiat piu, ki lai ki sa piu ba. Ama ki mu na ki pe lo bai te hi. Ban zong bai in, local lam a pai na lai bai in, PCI a, Pi Dai Zang, a tuam ke hun pe bai. Masa in hih bang hun hoih, hun pha hing musak i biak Pasian ka masa hi hen la, kipahhuai a, tuni a hih bang nungak Kimbawi zal a ka limsuan, gamla bia pasa in pei, ta le a nai a pada in pei, khuasung mun tuamtuam a pasa in kalsuante masa in Mangpa Jesu Khrist min in cibai ka in buk masa ahi. Ko dingah PCIR ka tuamten zong ka kipahpih uh ci lo, ka kipah uh ci lo, gen dih dan thei tuan sia. Invitation ka na muh un a nuai ah, thal lo bang, deacon, retired deacon bi cin zala bang kigelh leh ko pen bang ka ci dei, a na ki-innte sa mahmah ka hi uh, ci ut dan ka hi uh. Tua zia bang e, nidang lai-a para, khua sungah hi leh, veng sungah hi ta leh, phat tuam tuamtuam a ki-um hi na leh zong, mun dang a te a kibawl khawm ciangin cia, hun khat a kizat ciangin, thil zat man, van khial man ci bel zong ka na la zel uh a, innte dan a kingaihtuah in tu tung pen bangmah la ka sawm si uh ci, mipite mai-ah kang theisak le kang kuang hen la, tua ciangin Nga Kimbawi tampi in kigen zo ta uh a, nu manpha, nu manpha, nu hoih hi dingin Pasian in ma pui hen la, a pasal hoih lo ni in zong, a inntete, a innpute hoih lo ni in zong ama Pasian muang kawm a pang zo gige dingin Pasian in ama pui zing ta hen ci, ka deihsakna thu kang gen thei sun hi teng hi ding a, ko local in zong bawl thei bangmah dang nei si leng zong tami tawmin tam, a tawm a tam ci loin, kipahpihna silpia dan a hong la kawmsa dingin i cial hen lan, ama in ding hen lan, hih pen kei ka hun zawhna ding ahi. Hih banah dingin Zomun Nuam local te. Cia kian sek sek cia hi vai. Banah dingin Tuibuang LCC, hih banah ding. Lungdam huai e, EBA Pasian kong kipak thu tung ta hen len. Halleluiah. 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 Mangpan thu kipak ta hen. Tuni kipak hoih tak mai a. Gilak a ko tan manpha, mihing bawl thei lo, mihing khut a piang thei lo, doctor-te khut a piang thei lo, go tan manpha. Tuni Upa Cin Za Thangte nu a kipansa Pasian ang pia. Tuni kipak thanuam ta, hakhawm thei ding a tuni mipite, sa a u le naute, saptuamte ka lei. Tamtang ciangah i biak Pasian Mangpui a mi zate kikhop thei ta zing, i biak i Pasian kung a kipak thu tung ta hen. Hong banah tuni mi tamtakte na gen ta uh a, ko Tuibuang saptuamte in zong ka kipahpih uh a, khatvei ni nipi ni belin, card-te ka sim uh a, kipak huai ka sa uh a, kipak ung ci lo nga gen ding bangmah ka nei sa. Tuni Kimbawi ahih leh, tuni Pasian le nu le pate zahtak le u le naute zahtak a tambang program na zot ding na pasal hi leh nangmah hi lecin, hih ci banga Pasian zahtak a kal nang suan a, hih ci banga hun hon phate le hun hoih phate na muhna tungah kang kipahpih uh a, lungdam huai sa. Na tuh nading munte ah singphung pha, suangphung pha hong bang ta in, ci-in tuni ko Tuibuang saptuamte in kang kipahpihna uh, kang vaihahna uh ahi ding a, mi tamtakte in sang tampite nu hi hi in a ci a, khum in a mat lak khut bang ahi sang tampite nu hi ding a, ta 10 nei lecin ka deuh khun a nu, hei sungah la in kicing kinuisak ta, sang tampite nu ahi nading, na hi nading uh, tuni a tan a hong pei khawmte tengteng sanga na tuh nading, na saptuam zong ta sanga tam zaw mai thei. Na tuh nading, na beh na put ta sanga tam zaw mai thei. Khumte la nang Pasian zahtak le Pasian muak kal nang suan le khumte nu nang hi ding khum hi etsakna ahi ka thei a. Ta nga nei lecin ta nga hei a na van in kici dia uh. I lak un sang tampite nu hi in a ci uh. Tuni mi bang na tan uh. Nang zia nang za, tuni a mi zate tawh khawm ahi a, khum hi khun nang nang thei siam a ahi le. Tua sanga a leza, a leza ni a nu na hi ding uh. Tuni a i late in a gen a, lamkaitute in a gen a, khum hi uh nang thei zing ding, nang phawk zing ding khum hi uh, nang mangngilh lo kei a, na zot ding na pasalte, na pasal tawh Pasian zahtak le na nu na pa, tun nu khat na nei a, pa khat na nei. Tun nu khat le pa khat zuan pia ding na hi maw? Khum nia. Citakna le ginumna tawh nang vaihawm le, tua na ga hong ga pan ding hi. Tun na nu na pan Pasian kung ang tua, Pasian kung ang na ngen uh a, tuni in kipak thanuam ten na nu na pate, na saptuampite ang vaihah ta hi. Khum hi uh, Nang thei siam a, nang vaihawm siam a hi leh, tu sanga hong thupi peuh ding, tu sanga hong hoih semsem ding na hi cih uh. Tuni a ko Tuipuam saptuam pen kang vaihahna uh hiam, cidamdamna, hun hoih phate tawh Pasian in na mate hong pui ding ta hen. Tuni ko Tuipuam saptuam zong tamsitna le zong dangka 2000 ni cite pan kipahman a singpi tui lungdawn na deh ding uh. Panpihna pia ziat vai zia. Saptuamte'n vai kihawmna uh ahi a. Tun saptuamte an ko patpih Upa Kham Za Thang hing ding hen len, ko ma gen te mai bang i kikaisau ciang lo huaihuai hi ciang le kang pia ding uh a, cibai kang buh ding uh a, kum zo ciang le ko gel, ka hun zawn ka ding ahi. Banah ding Bawlui LCC te. Halleluiah. Tuni hun hoih le hun manpha i musak a, tamzang a i mau in puitu Pasian in lam a thupina tam masa hen. Tuni hun in ko Bawlui hattuamte zong Bawi hahkhiatna ding ngaihna cialna ka kate bang ka na mu un hi. A kipahpih mahmah mai uh a, ko hattuam in zong hih ciang ngaihna cialna i hattuam a, i hattuam in a hing pei a om ta ahih leh kalsuan zel ding, del zel ding, nei sunsun tawh ci-in hi. Thupha suan a bawl buang ka thupha suan zui in hi. Tuni hun in Kimbawi ka kipahpihna uh etsakna ka kipah uh hi ci maimai ahi. Kim thei lo na hi zia in le, ka kipahpihna uh suk khucingna dingin dangka nengno khat hi na le zong kang pia uh tua tua mi kang pia ding uh hi, ka kipah uh ahi. Kimbawi hi, Bawlui hattuamte'n zong, ka kipahpih mahmah mai uh ci a man a na theih ding hi banin. Tuni hun in Bawlui hattuam in Kimbawi ka vaihahna uh cu na duhna munah mite tonta hing hi in len, Pasian nasem hoih hing hi in len, na nu na pa hihna mualphosak lo nu hing hi in len, na tunna munah hattuam sunga dingah ettonta le khuam le bal khat hing suah in ci hi. Ka vaihah theihna uh hi banin tua in finance pu Upa Kap Pu in, tua mi kipa etsakna uh sum tawmno khat hi na le zong hing pawi banin hing piahpiah le hi bai. A banah, program lam a lut kia vai. Hih dingah, Pasian phatna la sa ding Nu Niang Khan Man, ma cial lau hi. Kei la sa siam tak a zong ka hi kol sia, na zong Kimbawi nupi ka hi a, ka pan mo nang zong na ka kin sa cin. A cia tu zing ka ci a na khop lele a tu zingkal a music tawh, keyboard ye tawh sa ni a cia ka va zil leh, amah a conduct in a pang a, na aw buai in sa mei uh ang cia. Ka aw buai in sa mei uh. hong lasak ding ahih leh, Jesu, Pasian, a hong tantu Jesu khut tungah in a dam sung in lawm hong nei gige hen lang le ci ka deih a. Lungzau sin Pasian in hong enkol va, nisuah le lim a nang hong enkol hi. Hehpih le zaidam in hong enkol hi. Khattang va dingin hong taisan si va. Pasian in a tawptan hong cing ding hi. Aw ama pa tanpa le i lawm hi. Jesu in hong dawng ding hi, na hat lai sian. Aman hong pui zing, van hong kem ding hi. Sun ni tumin aman hong cing zing hi. Na teng vengin lamngel a hong pui va. Hong enkol hong puipa lungnem ahi. Na mangpa le hong hondampa ahi. Pasian in a tawptan hong cing ding hi. Aw ama pa tanpa le i lawm hi. Jesu in hong dawng ding hi, na hat lai sian. Aman hong pui zing, van hong kem ding hi. Jesu na dam sungin hong huai zing va. Mi pia thei lo gualzawhna hong pia va. Na si ni tanin zong hong huai vanin, a tup a a gam a hong tung ding hi. Pasian in a tawptan hong cing ding hi. Aw ama pa tanpa le i lawm hi. Jesu in hong dawng ding hi, na hat lai sian. Aman hong pui zing, van hong kem ding hi. Pan thupina tang ta aw. Kipahhuai in, Niang Khan Man. Local mina president bawlut, minte kha a kikhial kha lo, kihan kha lo le hun hong vai e. Bel kha lo dei zong, ang kilata kha vai in, dei zong. Neu zo bel kha komte, man hi lo cin zong, a nai ve ko. Kimbawi deihsah ve bawte, neu zo ve a tuamte hi ci, sana ken zong. Khat tuam ni ding ko zong ko van ne. A zong lo leng zong vong. A dang local mina. Om nawn lo le, program uh maban te vai in, vang thumsakna le, hanthawn thugenna le vang thumsakna ci a, Reverend G. Mang Muan Thang, Bial Pastor, ama cial vau hi. A masa in tuni nungak Niangneikim Kimbawi in a san a khang a hang i deihpihtu a hing kalsuan zosiate i Mangpa Jesu Khrist min na bawn un cibai ka hing bawl hi. Tuni kipak om a nungak Kimbawi in tam banga i a kawppih dih a sui lai-a zong mi tamtahte kawppih sui dan lampi tuamtuamte a zat lai-un amah in a nu a pa a hattuam hihte le a biak Pasian zahtak a tuni a hattuamte masang le a nu a pa masang le tuni a biak Pasian masanga tuni a hakhia thei a i up ziang biak Pasian tawh a bel a kipak thu i gen uh hi leng. Hi a tuni i thupi ding uh hi Proverb bung 31 cang 11na ahi a, numei hoih khu a pasal in a muang ngam hi ci ahi a, himi hi a pan a deihtel mahmah ahi a, a pan ama deihtelna tawh tuni a hahni program a dinga a thupi dinga a na tel ahi. Hia Proverb bung 31 cang 11na i etna ah numei muanhuai ding dan le a pasal a dinga muanhuai ding ahi dan a genkhia a, tua mi tawh i pansan dingin Efesa bung 5 cang 22na a pat 24 tan en kia vau hi. Pasian thu i ngai hi vau hi. Zite aw, Mangpa kungah na kitullut bangun nomau pasalte kungah kitullut un. A ziah pen Khrist khu amau ngeeltah sa pumpi hattuam lutang le hundampa ahi mah bangin pasal khu zi lutang ahi hi. Tua ziahin hattuam Khrist kungah a kitullut mah bangin zite khu sil bangkimah a pasalte uh kungah a kitullut uh hi. Mangpa thu simte i tan ciat uh a dingin hing bawl zawh ta hen. Hia Proverb a pat a hoihtak a study i bawl lai leh numei hi tukhua kimtak in a gen a. Hia Proverb bung 2na le bung 23na in numei umdan a na gen a, Proverb bung 2 le bung 23na in numei thanghuai nu omdan a na gen a. Kumbawn a Proverb bung 9na in numei gilo nu omdan a na gen a. Kumbawn a Proverb bung 21 le bung 25 in numei kihau hatnu tungtang thu a na gen a. Kumbawn a Proverb bung 11 in numei ngaihuai nu a na gen a. Proverb bung 5na in numei luhlum nu le thanghuaite a pat a kihetkhiat ding dan a na gen a. Proverb bung 31na in numei a bawlhoih nu thu a na gen ahi. Hai le tuni a nungak Niangneikim a kidinga i kisah lai uh a i thupi uh i et a ahih leh a tunga numei hoih lo teng omdan teng zo a, tuni a a hoihna a la sem pen tung hi te ba ci ken ka muan ngamna masa a, a masa pen a ka hing kuan dawh hi leh. Tuni a numei i hahkhiat hun ciangin Khristiante i theih ding cu i Mangpa Jesu Khrista nang le kei pui dinga a hingkuan ni tuni-in i lungsim i ngaihtuahna ang geldohsa a, tuni a hingkuan zosiate na pui ding uh mawk uh. Tuni a i Mangpa Jesu Khrista in ni khat ni ciangin kei le nang pui dinga ang pei ding. Tuni a foreshadow a lim tuni i mitha, i mitha ah kilang le ci hi. Khristiante i ginna uh ahihna le i kinepna uh ahihna ah tuni i mawhahna tungtawnah tuni i mitha ciat a kilang masa le ci hi. Tuni a i mawhahna tungtawnah ka hing ciat ci hen leng. Kumbanah tuni in mawhhoih hi a ki-ut ciat a, mo gilo hi koimah a ut a om si a, hina le zong a hoih koimah a om tuan si a. A zia bang a tawh cia hi ngunta a i et ciangin tuni a Pa Cin Za Thang le a lawi hi ka ngaihtuah danah ka tanu uh a tunna ah hoih tak in na bawl uh hen leng, hoih tak in a ta bang tak na enkawl hen leng, Deihsakna sang pen na pia le uh cih hi, tuni a lungtang uh hi dingin ka ngaihtuah a. Huci mah banga, Upa Cin Thangte ngaihtuah mah banga, mo ha zosia in zong, tanu ha khia zosia in zong, i ngaihtuah dan hun hi ahi. En i hakkhiatte mite in hoihtak a na bawl dingin i kineppi uh a, hih na ding zong mi tanu ei inn sunga hing lutte hoihtak a bawl dan innpite in i sin tuan si uh. Maw? Ei ate min hoihtak a bawl ding, en mi ate va dit lo bawl ding. Hong zia i hin dan uh le i tawn dan uh i tua lo ahi zia in, ei tanute zong min zong va hoih bawl thei tuan lo. Hong mana tuni a, a masa penpen in, Upa Pi Cin Za Thang le a lawinu ka hanthawn nuam a. A zia ahih leh tuni a pat a na hakkhiat uh a panin no tanu ahi nawn si a. Hong zia in ama tungah thu nei nawn si uh. Thu nei in zingkal nitak in phone nawn si uh leh, na tanu na buaina a haksatna a hong kum ni ciang, Bawi, Pasian masang le mipi masang ah sihtan pa a ginum ding a pang ding a, Pasian masang a na thuciam ahi, ha pangin hih pan ci na hanthawn uh. Tulai mo a kuan zaw a tamzawte hi a buaina uh bang a background a nu le pa hi zel lo. A nu le a pan tawh kicia tawh nge tu lo zia ko tai loi. Maw. A nu phone, a pa phone pai, nu tu ni zingkal ka me piu ka ne thei ngawng ngawng lo. Ka mo tha a inn sung ka lut a ka lam me kiu a mo khat pei lo ka ne thei um lo. A nu kuan bangci lawmlawm a, khuasa ve bawi, ei phei le nang ne aw. Hih mi hi tuni a nu le pate a nuai langte i tutu hoih lo kipatna hi. A masa penpen a i tanu hoih ding i deih a hi leh nu le pate i hanthawn a poimawh ahi. Hanthawn le mala a tuni a, a tawsawttu gitlo lam a tawsawttu i hi gige ding uh hi zauhuai mahmah. Maw. Hong zia tuni a nu le pa tamtak na hing pei uh a, mo nei tamtak, mo ha tamtak na uh a i thei ding uh cu. Tuni a, gentehna a kan get hi vanin ama ahi ci hi ka cihna hi loin Upa Bi Cin Za Thang in na tapa zite khun na tanu taktak ahi a. Tuni a hi a na tanu na hat pen khun na tanu taktak hi lo ahi. Na tapa zite khun na tanu diktak ahi. Hih mi ahi tuni a innsung siatna. Khristian innsung a tamzaw a siatna khun bang ahi i cih ciangin tuni mopuite in zong na mo hasate sang uh a tuni a na monu na tanu taktak uh a na pom lo uh ahih leh tuni a na kal uh nopna na kipahna um tuan lo uh. I mo hasate pen tuni a amau a dingah i piakkhiat in i ha in hih na le zong i kideihsah teitei ciangah buai a bo ve leh. Lungkim ta i ha in lungkim ta i kilemtuah ta a tuah a i piakkhiat in i na le zong thunei sawm teitei. I mo hate sangah i mote deihsahna i hing pia ciangin ut i ut ci le i mote hoi mai ding a. Maw. Tulai innpi a tamzawte in hih ci-in a bawl uh a, innpi a tamzawte in a tanu hasate uh tawh kikum in a mote uh bangmah a simsih uh a, a tanu hasate uh a inn sungah vai a hawm a, a tapa zite uh inn sungah mun a nei lo. A tapa zite uh inn sungah mun a nei lo ciangin a tapate uh a nu a pa pan a taimang thei a. Maw. Hong zia tanu dihtak hu tuni a nang kungah om pen ahi si a, na tapa in a dam sung dingah a hingpui numeinu na tanu dihtak ahi. ciang tuni-in na tanu dihtak mel na thei ta hi. Innsung nu le pate a tha in ngaihtuah vau hi. Tuna mo la dingte sese hi lo maw. I gam in a buaipih uh hi mi hi. Kei innsungah zong ahi a, no innsungah zong hi dingin ka ngaihtuah hi. Tua hi ei tuni na tanu dihtak uh koi ahi ei ci tu zingkal hunah thei masa lei ka ut ahi. Kum banah i pasal a dinga muanhuai hi theihna dinga khuampi ngate tungtawnah tomkimin holim dingin i kisa khia ding uh a, a masa penpen in nungak Kimbawi in na pasal tawh bang na va ci kithei a, na pasal tawh bang na va ci kithuza uh a, bangcia tuni a nu le pa hi dinga va kithukim a, nu le pate na kihosa uh ahi. Maw, himi ka gen utna in cu tuni in bang e na kal lo communication om pen, na kiza tuan na uh le na kithei tuan na uh om pen hi zi le ta pasal a na hing kinei ciang mansuah si un. Nu le pa i tamtakte in nungak tangval i hih lai-in lampi tamtakte sui-in i kimutua zel uh a, hi na le zong nu le pa a i hing kinei ciangin himi communication gap um a, nu le pa kalah. Numei zong a pasal umna thei lo, a pasal in zong a zi umna thei lo. Maw, a tama kitama uh. Na zi hoi a om e a kici a thei sing. Na pasal hi a hoi a kici a thei sing. Himi thei sing khut a nupa kal uh a siatna tuntu hi gige. Himi thei sing khut ni khat ni ciangah na pasal amah a kici a thei sing, na zi amah thei sing. Himi zia himi thei sing in nu le pa kal a siatna taktak a tun a, himi zia tu lai pasalte in zong a zite uh ka mihing nu a ci uh a, ka zi ci nawn lo pasalte. A zia pen a zi hin dan le a zi um dan thei lo ahi ciangah tu lai pasal a tamzawte ka mihing nu uh a ci uh ta. Ka lawinu ci zong ci lo, a min a zong hantuan lo, ka mihing nu uh kici baw. Himi pen in bang e a gen nuam i cih leh lawh theihna mawngmawng um lo, thuzaw a um nawn lo cihna ta. Maw, nute na zata a siu lian khat hing gen zual vang. Khatvei lawipa khat in Muan Peivawi cia bang a tai lian ka cia hi le Peivawi, na lawinu an mawl thumna a kuan zel ei ang cia, cangcang cia kuan, biaina a lam ei ang cia, lam sih ka ci e a hoi pe le. Tulai maw an mawl a thumthumte inn sungah kithuah la. Numei an mawl a thumthumte inn sungah kithuah la. Biaina lamte khu biaina kithuah la a ta khu. Ang ci maw a. A ta ta dei ma thei sing maw nute. An mawl a thumthum dingin, an mawl a thum a kuan kuan ding ahi vanga inn sunga ding a beh li dan hi hi ge ni. Biaina la a kisa po le lam ding ahi vanga biaina dinga a gilo pen hi veve ni. Tulai nute in a dinmun uh tuna pate nu ciang na ka mu uh a ta kun a dinmun te uh. Maw, an mawl thumna a na kuan inn dang tung ciang uh a, kot phung zong pha nai lo a phun na pat uh. Na pasalte uh inn mai bang ziang na phiat lo khatna. No an mawl a kithumsak mahmah ahi bang a na kuan masang uh a la hotel a puri thum na ne zo. Hong bia tuni a communication gap nu le pa kal a a up ciangin himi nu le pa kal kitheisiam lohna eng om ahi. Hong hia nungak le tangval na kiheh lai uh a communication gap tan mawngmawng lo. Zan khat maimai a zong tan lo. Dahkal khat na kiho lo le zong nop na sa lo uh maw. Dahkal khat maimai na kiho lo ciang uh a zong, Kimbawi in bang e a ngaihtuah maw, bangci ci e lungthawm hauna a nei a. Bang zia a lungthawm hau ka u bang a ci ta de aw. Maw. Hu lungthawm hau na le a lawipan zong dakal khat sunga a aw a za lo a le a lawipan zong bang ci le ka um dan kha ka tahsa ba kim lo bang sa mi. Maw. Nopsa mawhna a nei aw. Hong i zia hi mi nopsa mawhna le hi mi lungthawm hauna ang kigawm ciang a nupa hi a. Hong i zia nu le pa i hi zo a zong hi mi i lungthawm hauna le Kimbawi in tuni a na lungthawm hauna pen le na mansuah het lo ding ahi. Na pasal na kungah om lo le lungthawm hau ta a na om banga a tangval lai a lungthawm hau ta a ka tang zo ding, ka tang zo si ding cia na buaina pen na mansuah lo ding a khu. Maw. Huci mah banga a lawipan zong a nungah lai a dah cia tangval dang in na hel kha le dah cia tangval dang va kha va ci a a set ding tamtak nuasia a a gate bungah ko dah a va gal lelet banga. Tunia ka lawinu tunia hoih a om ahi ei bang ci ahi ei ci pen hi a lawipan zong a mangngilh het lo dingin i hanthawn nuam uh ahi. Hun banah humility kingaingiamna nupa kalah a poimawh penpen cu kingaingiamna hi ahi. Ka gen zelzel hi na le zong hing gen kia vang e. Khatvei tangval khat in nungak khat ang gu a kiteng uh. Ai le zan khat cu i mo tha mansa. Ai le a zing nia a lawipa kan ka nuai a a bei ang san le a numeinu zada semsem tai tu tan kiteng nawn lo. Maw. Hua a tangval pan la siam ding hi ta le ka ngaihtuahna cu veisi a kikhen cia la siam mai te ta. Hami ka ngaihtuahna a om cu bang e, hi humility kingaingiamna. A numeinu in kingaingiamna a nei zo lo ta maw, gen hun ka hi. Tunia numei in i kingaingiam a i pasal nuai a i thulut nu i thunuai lut ciangin i pasal pen ahi le i thu thu mang ding a mansa hi a khu. Ahi banga numei pen i pasal tunga to dinga, to dinga, a tunga tuang dinga i hih kisah ciangin pasalte zong a zep dinga a mansa vive kihi veve a. Hong zia numeite in tunia kingaingiamna i neih poimawh hi pasal masangah. Ka thu tung hei ci le i kingaingiam le thu tung a. Hong zia in Kimbawi in kingaingiamna hing nei in len. Hong zia in khatvei a hia i moha i get mah bang ua khat hing gen zual kia ta le. Numei khat a mo tha a nita kikhopna nei un. Nita kikhopna a nei ua monun zong get nuam a nei kha le cia hun a pia ua hi le ang ding to a. Tunia kei inn sunga ka hing mo tha vangin inn sunga bangmah a kikhel um lo ding. Inn phiatte inn na phiat ding uh, kuang silte kuang na sil ding uh, zingthote na zingtho ding uh, ahi bangah an huante an papa khat nang hak ding. Hong zong kikhel ding maw. Huci bangah dah ciangah kingaingiamna pi nei lo a dah ciangah vaihawmna le thuneihna zong cia na va tuai kha ding e, zau a zau a lu kin buai maw. Tunia Kimbawi na lungtanga na koih ding cu tunia kei thuneitu ding le vaihawmtu dinga kalsuan ka hi si a. Tunia hattuamte le innsung mite missionary dinga ang sawl uh ahi ci hi pom thei le cin ka ut ahi. A zia pen missionary kici khu tunia nasep khat nei a kuan ahi a, homi khu bang ahi a thei lote theisak tu ding hi ahi. Homi zia in na kingiamkhiatna tawh tunia innsung kitua lote ahi thei a, nu le pa kitua lote ahi thei a, tunia homi kala palai hi dingin tuni in hattuamte ka deihsakna uh kong lan uh ahi. Hong banah trust, kiginta tuana, kitahsan tuana. Maw. Nupa kala kiginta tuana, kitahsan tuana poimawh mahmah hi. I bawl popo i pasal in tahsang lo. I gen popo i zi in tahsang lo. Upa nupa kal ah zong i pasal in bang bawl in bangteng bawl ta le zong ei a zi in kitahsang mawngmawng lo. Hih mi kitahsang tuah theihna a om nadingin tuni in Kimbawi in tuni in i Mangpa Jesu Khrista na neih a poimawh ahi. Hih mi i Mangpa Jesu Khrista itna in na kikankhawmsak uh a, i Mangpa Jesu Khrista itna in hong kankhawm ciangin tuni in hia na cinlanna uh le na hatlanate uh tungtawn ah kigintatna hi nuam thei ding ahi. A ziah pen i Mangpa Jesu Khrista in Matthai ah a gen a, kei lemna lensah dinga hing pei ka hi si a, pa ta le tapa kihausah ding le mo le a innpi kihausah dinga hing kuan ka hi bo e ci. Maw, hong zia ta cianga mo le a innpi kihausah ding bang zia i Mangpa Jesu Khrista ka ci e. Pa le tapa kihausah dinga hing pei ka hi e ci hi. A ziah pen tuni a i Mangpa Jesu Khrista itna thei lote inn sung a liatna ahi. Jesu Khrista itna thei le itna thei lo khat um cu kihau teitei ding ahi. Hong Jesu in a tha in Kimbawi in gintatna kitahsan tuahna tawh hing kalsuan le cin i deihsak ahi. Thum banah theisiamna, empathy a ci a, kitheisiam tuahna, pasal in zong citlahna a kinei a, numei in zong hatlahna a nei ahi. Hih mi pasal in zong citlahna tamtak kinei ahi. Hih mi i citlahna, na pasal citlahnate tuni a liahkhuhtu dinga kalsuan na hi a, na pasal hatlahnate tawsawntu dinga kalsuan na hi a, na pasal citlahnate tengteng liahkhuhtu dinga kalsuan na hi ci hi. Kimbawi na kipom ngam a kul in a poimawh ahi. Hong zia in theisiamna na pasal tungah, muanngamna na pasal tungah ngah in. A ziah pen Sarah in a pasal in zuau gen dinga a sawl lai a zong zuau gen maw? Maw. A pasal in ka zi hi loin ka naunu ahi ci-in a ci lai a zong a zi hi sing, a naunu hi a ci maw? A ziah pen bang zia i tuni a Abraham in, Sarah in a pasal tua ka Pasian a ci ahi. Hih mi bang dinga ka Pasian a ci ngam ahi a ci ciang ama a lutang ahi dan a thei ahi. Tulai numei tamzawte in a pasal hi a lutang ahi si a, kei a ngawng ka hi a, ka ut dandan a ka hei ding ahi ci numei thunei tamtak ki-um ta uh. Na pasal, a pasal in a inn sung lamte inn ve vawna le nang a ngawng na hi cia na nua lam ngen tang na itsak. Hong i zia na pasal inn sungte mawngmawng nang tunga lungkim lo zo om thei a. Hong i zia pasal a dinga a ngawng na hi ta uai le zo hei dan siam uh. Maw. Lam hang lam ngen tang tum siu le lam sa lam a zo nai deuh deuh sam. Hong i zia nangma inn sung lam maimai a, tuni in na lutang heisa sin len. Tuni in na zonna inn sungte a dinga tuni a gualzawlna hi thei dingin tuni in na pasal a kitulut zaw in. Ci uh dih hi. Kumbana respect kizahtak tuana a poimawh a. Hih mi kizahtak tuana nei kawmin tuni in i nu le pa kala hi ta in tuni in kizahtak tuana nei dingin tuni i ta lam huna nungak Kimbawi Pasian minin ka hing hanthawn nuam ahi. Tomkima i getkhial uh hi teng hial len, i getkhial uh i sahkhial uh Pasian min kingaidam vau in, i getkha ka sumte thuneipa i tan siat va dingin hing gualzawhpih ta hen. Pe thumsana nei dingin kisa vau in, i thumna i nei sungun mipite a ding thei tan ciat ding vau in maw. I gualzawh thumsana nei dingin kisa vau in le. Ale, mipite na lunggil ciat va Pasian hing guan un len kei awk ging hing pang vang, thum vang oi. Nungak Niangneikim Kimbawi. Tuisi a pana hing na kem. na nu na pa, na hattuamte nuasia a, Pasian thuciam dungzui a, na inn na angkawi dinga Pasian in ang pia sianglam zuan ding na hih ta zia in, Pa Pasian in hing umpi hen leh, Tapa Pasian in hing mapui hen leh, Hagau Siangtho in hing umpi zing ta hen. Pa Pasian, tuni in ta lam hun a na suakpa pasal a nunga Kimbawi kingai ngiat ta in, nangma gualzawhna, nangma umpina ngen Pa Pasian a hing kup dinga, Pa Pasian, na suakpa kammawl nangma hing zang in leh, na suaknu Pa Pasian nangma hing gualzawh le cincin nangma kua kang ngetsa hi. Pa Pasian, Kimbawi in a kalsuanna dingte ah Israel tate in zong gamciam a zot lai hasatna tamtakte a tuak uh. Pa Pasian, tuni in Kimbawi in zong hasatna, gentheihna, beidongna tamtakte a tuak ding ahi Pa Pasian. Israel tate Pa Pasian, zana meikuanga na pui a, suna meilum ah na pui mah bangin hih mi na tano nangman Pa Pasian, na khut ha na hing kep pia le, hing mapui pia le cincin na kua kang ngen ahi. Pa Pasian aw, tuni in nu le pa nangma thuciam dungzui a ka hing kineih ciangun, tam leitung lua ding dinga Pa Pasian na thuciam sukicing thei dingin, nangma lai gilga Pa Pasian ta le naute pai thei dingin, pong thei dingin Pa Pasian nangma hing gualzawh le pia le cincin zong na kua kang ngen uh ahi. Pa Pasian, nunga Kimbawi hi singkung pha, suangkung pha hing bang hen leh, zu le vate Pa Pasian singkung pha, suangkung phate a teh mah bang, Pa Pasian mi tamtak a dinga panpihtu, mi tamtak a lim a vangte a bel thei dingin Pa Pasian, na gualzawhna Pa Pasian tahsa Hagau ah nangma hing kung bua pia le cincin zong na kua kang ngen uh ahi. A zon innsung mite a dingin Pa Pasian mo hoih, mo ginum Pa Pasian hi thei dingin, Pa Pasian na pilna lungtangte nangman amate mapui lem gualzawh le cincin zong na kua kang ngen uh ahi. Pa Pasian, hih mi a kalsuan nang ding zosiate ah nangman a lampite kawhmuh i len mahmah na pui dingin kei Nazareth Jesu Khrista min na kua kang thum uh ahi. Lo ciat, Bawi. Tuni a angkuan, mo la dinga angkuan, hattuam langa i mo ko thei ding a om ei. Tuni a mo la dinga angkuante maw, hattuam langa pat a i mo ko thei ding a om leng pei zuan le i ka cial hi vai. Hih mi i kinunna lai kitah pen hi piakkhiatna kan nei suah dinga. Khat pen pen pei leu cin maw. Upa Thang Khan Sut, tuni a hat Pau Khan Sut maw, hattuam mite ka hahkhiat mah bangun Pasian masanga, hattuamte masanga thununna a nei masangun hattuamte nang mawhpuakna ka hing pia uh ahi. Hattuamte ama a kiten masanga mawhpuakna ka piakkhiatna uh ta tu. Van, pei vai in, Kimbawi pute, an pei vai. Halleluiah. Masa pen teng Pasian thupina kan ko dan. Tuni e ngai Pasian e kipahhuai mahmah mai a. Hun sawtpi a kipasa na kingaihtuah, na ngaihtuahna tawh Pasian kungah na kithum. Cing mai Pasian in a kal a subui tu le kal tu mu sa ding zau a Pasian tu mang pen man a kigen hi a. A inn neite hi hen la, i le pute hi hen la, a innkuan lamte hi hen la lo. A kal a buaina om hi mawngmawng a, koimah a ngen ding a tun ding ki om lo hi a, hi lo tuni hunin subui tu le dan tu om lo kei lo. A hun le munte ah hong sai, a hunte hong zang sai, hong mangsak, hong mangsak a hi, Pasian tungah kipak thu i tut sak a, amen lan. Tampi zong gen si ding a. Thugen ngai lo ki, thugen ding zong a sa tampi gen nuam lai zong thugen boi ga ki gen in boi hi. Tunin ken in boi ka ci a. Pasal li lah, unau pasal, unau nga hi ua. Pasal nga lah numei tang khat ka nei. Ui mahmah uh hi a. Zen lo zong, a di di a di si le di a. Pasal thum le numei khat ka nei hi. Ka thei a. Hui zen lo zong na tanu, na tunu na i ba ko numei. Ka tunu, ka tanu, ka na it bang hi a, amah bang note bang, na tanu na it bang, hih zong, na tanu mahmah bang a na it sa le ting hi. I kal a buaina bangmah om lo ding hi ci hong gen nuam hen lan. Ci lo a, Kimboi hi a neu lai-in a min tawn ka na thei, ka na za kha. Hum a kipat sang kei bang hi. A min tawn mawngmawng zong ka na za kha nawn lo. Thei ka na thei kha nawn lo. Bang ziang ci leh ka tu ahi zah ka it ziak uh. Ken Kimboi zong ci mai lo. Ka hat ciang a leh Boi ka ci kha. Tua a pi a pute tengteng mai, mana, tua mai lai lian kun Boi kici te le. Note zong pi le pute i tungah na itsa a, a liang na itsa na koisa dingin, lamte tungah kong gen vanin, pi le Kimboi zong thu, tun-a te Pasian dai zang mi na hi nawn si ding a, Mualkoi lam hi ta ding a, kua na tunna ah ko na pite uh le na nu na pate uh na innkuan lote uh na tancin ka za ding uh a hoih lo lam hi lo in, a hoih lam na innkuan, na innkuante in ka monu Daizang a na tanu na tunu hoih e, pha e, hoih a gamtatna Pasian thei e, Pasian mu e, Pasian nei e ci. Lam ngen tam hun zasak ding, thusia lo. Na nua lam a nang hun zasak lo ding, kang vai hang mahmah mai a. Hi lo a, a hun lam a hun te leng. Ko, a hong kuan lamte le a na om lamte le maw, ka na ngaihtuahna uh, ka na lunggiatna uh hi a, sawt a sawt hi ta, mi bang lai khan uh, tuna na thei, tuna nang a za nang zo ding a, February tarik 21 a thawkhat a kipat sa ko ten, kithei tuan a, ka na bawl, hani bai ding ding. Pasian tungah ka na nget, a hoih ding a kha la su, a sibuai thei ding bangmah om lo ding a ka na nget, ka na thumnate uh, hong pai tong pai tong tui pa, pa hong ding tu na, mi a tamzawte, gozut ding in, Pasian tungah kun dong kimu kha mai thei vai, mi hi na, ga huai le ci dong kimu kha thei na vai. Kei cu a bu a ba ta. A kipahdahna mahmah. Bang hi ci leh, tuni ka tunu khu Pasian in vantuaipite hong pia lo hen lai leh, biakinn khua lamah i bawl ding in khang a khang mai ding. Va khang tawh a kal la, hall program hi a, hall hi a, hall sungah dum mawk khai ni e, bang e muam dong uk la kihol in om mai ding. Hi le zong Pasian in ka min siangtho a kiha ding ahih leh, pulam sang ka biakinn sung mahmah kiha hen lai leh, mite zong a lungsim a ngaihtuahna uh, pulam ah sang a hi lamah, lut lo ding, kikhel lo ding hi ve ding. Biakinn sung mahmah kiha hen lai leh, Pasian in tuni ka la van ko tui ha piang pi hi ka ngaihtuah. Biakinn sung siangtho tak mai a kiha hi ve zong, amah tung le Pasian ko ka ko le so so le lan. Tua mah bangin ko i le ko ka hi. Ute ka hihna uh ah, a tu Pasian dan siangtho a zi a nei nadingah bangmah kipapi mahmah nan lo zong bangmah bawl thei bangmah ka nei tu si ua, ka bawl thei sun uh, silpia khat ute min a na nei dingin bawl vangin, bawl vangin hong ku, ka naute nupa in la hong ku, hong silpia uh, thupi ta nang sang ka hi. Sang vanin, ci lo banah ko ka zawh ciang un le, ko mahmah a neute, ko mah ka hong kihat dit det dih ua, a pu neute banah a pi, banah pi na pen, pi pen ko toi la, pi dingin, mi pi neu khat hong sang sang, sang sang lo. Presented to Miss Niangneikim by Okay. Pi ci ding a, pi a ding kan van in tu in, a pu neute in bang hi bawl nuam bang nei le, bang khat hi cia, ma dai. Tuna banah i gen nuam ni le, tong lo kan la banin, ka bawl nuam teng bawl tan na ken, kong zo bangin, ni banah i gen nuam teng ni zong hau ta to, ta ni. Hallelujah.